Okay mga idol. Ha? Oh. Yan nakita uli gikan nanguha og isda. Gikan sa suba. Kadlawon tanan ulo kay aron natulog pang ulang ug ang isda. Dagan tagkuha. Yung tanawon mga idol. Ug ihuad. Makita gyud ug unsa gyud. Okay. Okay, daghang kuhol. Ulang. Ulang ra, ulang. Sarap ka ulit. Ulang og isda, oh. Karon pa. Kay ligo rito. Kadlawon. Kunin pulungon ay nga. Okay. Ada tong mga himan, tong hipuso ni, tong pana kay ron. Dayon kadala puta og kini oh. Pako. Pako nga dili lansang. Pako nga dili pakpak. Pako nga utan. Sagol na to kay ron. Way side effect sa tong lawas. Lutoon na to ni. Tuning isagol ani. Kini. Ulang. Oh. Sagulan. Okay mga idol, magluto sa ta.